bas wari si sendah, i bas ingan enda, i bas ingan Agigo enda, enggo kita mengadakan PA Mamre gabungan. Tuhu-tuhu terpuji gelar Tuhan. I bas si jenda sekaligus i ja Deta Aser, e ma Sembiring mergana. Gelarna Laus Nabi, butuh atena, ma bagi. Uai. Mejuah-juah kam. Seh kam jah ku dahinndu inganndu si mbaru. Enggo kita cakap-cakap bahwa nindu kam Perbulan nari. Adi seh kam kari ku kuta Perbulan, kirim kari salamku man kalimbubuta si i jah, si enggo sikuturiken. Jadi ning kami Mamre, Ingabang enda terus ku Sungai Asam, ngatakenca mejuah-juah kam i bas dalan. I ja kari kerna dahin si enggo ibereken Dibata man bandu i taneh Karo si malem. I je pe itotoken kami kam terus ras jumpa ras keluarga i Perbulan, lit i bas mejuah-juah, jumpa ras nande ras bapa, ras kerina senina-senina ras turang, gelah malem atena i bas kam enggo kari jumpa. Bagem nin kami Deta Aser, bagem nin kami kalimbubu. Deta Aser, sehat mejuah-juah kam berkat Kalimantan enda nari. Kami pe kerina jenda sehat kerina tadingkenndu, Dibatalah si masu-masu kita kerina. Bujur. Bujur. Waktu Minggu Ngabang nari, mengucapkan selamat untuk Deta Aser, untuk menuju tempat tugas yang baru. Biarlah Tuhan yang selalu memberkati Deta Aser dan kami pun yang ada di sini perminggun Ngabang semakin sukses untuk mengikuti kegiatan-kegiatan yang ada di perminggun Ngabang. Dan sekali lagi kami ucapkan selamat jalan untuk Deta Aser, Tuhan Yesus memberkati. Bujur. Bujur. Di mana ada pertemuan, pasti di situ ada perpisahan. Tapi i bas dahin Dibata, ini akan selalu kita rasakan. Terkhususna man bandu, Abang Deta Aser Aswin Sembiring, kam pe selaku senior, enggo ibukakenndu dalan man juniorndu guna banci idatken ingan pelayanan. Enda lanai kueteh uga nuriken kataken bujur bandu, Bang. Jadi, tek aku enggo ipake Dibata kam, sedekah kam jenda guna melayani i bas inganndu, ras pe enggo ipakeken Dibata kam guna cidahken dalan man agindu enda. Maka, Bang, enda enggo seh waktuna, i ja i bas kita melayani Tuhan, harus siap kita ditempatkan Tuhan di dalam setiap kondisi, bage pe di setiap tempat. Maka meriah denga pe siakap i bas Kalimantan enda, tapi adi nina Dibata, "Kam enggo lit inganndu si mbaru, nakku," kita harus tetap turut. Maka kam pe ula sangkut-sangkut jenda ukurndu, Bang, kai-kai si terjadi jenda, kerinana sehken man Dibata, karena enda jadi banci pasu-pasu man kerina perpulungen. Bage pe terkhususna enda banci pasu-pasu bandu, Bang. Jadi aku pe, ya, la kueteh, Bang, ya, ndai aku ngetik-ngetik, tiba-tiba melimber takalku, mutah-mutah aku. Lah terterima dagingku enda kam. Lanai jenda bage, lanai kita ras jenda melayani. Ya. Sempat ka aku terpikir bage, tapi, ya, tek aku, i ja Dibata enggo nempatken kam, mempercayaken kam, tanggung jawabina kam. E maka, seh kam ku ingan pelayananndu si mbaru, mejuah-juah kam, labo lit kai pe si kurang. Jadi, i bas agindu enda, cuman bisa semangat kam tetap melayani, Bang. Sengasa seh kari kita radu ras kari kita jadi pendeta, jumpa kari kita i bas Rode. Jadi enda toto ras pengharapan arah agindu, Bang. Ula kari surut-surut semangat melayani kita. Bage pe, mindo aku man bandu, tetap itotokenndu perpulungen jenda, Parindu Sanggau, Ngabang Sungai Asam, bage pe Runggun Pontianak, ras pe, Bang, ula lupaken itotokenndu aku, Bang. Nah, jadi ku ja pe kam kari itamaken Dibata, ingetndu lalap ingan pelayananndu si jenda. Jadi terjeng jenda banci kukataken, Bang. Selamat telah menyelesaikan tugas i bas Kalimantan enda, Dibata si masu-masu kam ras kerina si enggo idahikenndu. Bujur. I bas gelar perminggun ngabang Sungai Asam, kami pe ngatakensa mbue bujur i bas kerina pelayanan masuken si enggo iberekenndu, walau pe kam sebagai detaser i perpulungen parindu, tapi tetap kam nggit melayani ku perminggun ngabang. Jadi bas e, perminggun la beluh ersimulih bandu, Dibata si ersimulih, gelahna i ja pe kam itempatken, tetap Dibata si nemani kam, tetap semangat pelayananndu tidak surut. Harapen kami, tetap kam semangat. Lang si tuhuna dahndu, adi ukuri kal kata-kata itadingkenndu me ningen Kalimantan Barat enda, teringet aku dahndu nai, ya. Aku sada nge ngenca kutangisi, engkai kin maka kita ndube jumpa, adi sirang nge kita gundari nina, em si tuhuna. Tapi bage gia adi demi pelayanan, la banci la. Kami tetap maba kam bas toto untuk melepasken kam arah Kalimantan Barat enda nari. Mbera pagi, enggo kam jadi pandita, ku jenda ka kam itempatken. Amin. Nah, bage ia. Jadi, enda enggo ersada ukur i bas perminggun, tah kai pe isina aku la kueteh, hanya ban kena saja ningku nge. Tah kai pe keri enda, wakap, ya, jadi ingeten rah bas kam. Gelahna asal ingetndu kari tah kai barang enda, yo, enda perminggun ngabang. Ya, nina harus semangat, natendu, ya, semangatlah kam. Tapi ula ka kari semangat sa bas pelayanan, tiah lupa ka kam ndarami teman geluhndu, em permen kami si diberu, ula kari, mbue kang dan bage la ingetna. Aku kuidah si Sembiringndu ndai kang ikal tim gundari si Mardin. La ingetna, ingetna cangkul resekin ngenca kuidah rusur. Bebana dengan alat seadanya. Naga, dan tu sedap-sedap kuakap kerina ngenen kena bas pelayanan e. Artina, i bas segala kekurangan tetap lit keriahen. Bage me ia, maka i bas kami perminggun nari ngatakensa man bandu, ya, selamat i bas perjalananndu kari i bas tanggal 8 enda. Seh kam i kuta Perbulan pe tetap lit bas keadaan sehat, jumpa ras keluarga kerina, dem alu keriahen ukur. Ula kam lupa bagi nina abang ndai, khusus salam abangku ndai kari. Sebab la kari peseh ndai teneng. Kami Ginting e bage. Sebab kami erkalimbubu enda dahndu, enca sam kami nggeluh. Mehamat erkalimbubu. Maka merayak kalak kerina ku Ginting mergana. Aku pe dahndu bage, makana dat bibindu enda, kuban tutus kang berdatena. Adi la mberna tutus labo sahun kami erjabu. Bage me ia. Jadi bage. Mari. Ya. Mari. Diki. Ai kape Diki, Nora, Lina, Nora Naras, mari. Bapak Selo. Ini adalah kita ada kali kerina. Enda kenang-kenangan kami gelah ingetndu kami perpulungen perminggun Ngabang ras Sungai Asam. Sampai kujuh kari tetap belajarlah. Sada setengah tahun kam jenda. Melala pelajaran si datndu aturna. Kundul-kundul saja pe kita genda bacing pelajarindu. Jadi memang beda tempat kari, beda karakter. Coba bersatulah dengan situasi. Ada saja si banci ibelasken kami. Ya, selamat jalan, Dek. Totokenndu kami jenda. Oke, kam nyerahkensa, kena sada kade, sada perguruan. Sada perguruan dari. Ya. Oke, Bang. Ya, mejuah-juah. Mejuah-juah. Ue, enda terakhir aku ngerana jenda. Kita kembali kerina. Entah ada kalau gitu suaraku pe. Oke. Jergeh kita lebih jergeh. Jadi, lit sada lagu si memang lagu enda lagu ndekah, nangkih deleng Sibayak. Lawit si mbelang erbanca kita ndauh. Ya. Kenangen kuakap lagu si enda. Adi kuende-ende kedahndu tangis kel aku. Ya, lawit sembelang erbaca kita ndauh, la jumpa nina. Tapi bagem, si pertama lebe bujur ningku man Tuhan. 1 tahun 8 bulan aku jenda, kam si Sungai Asam, Ngabang, melala kudat pelajaren si tuhuna. Adi selama enda aku i kuta, Binjai Langkat, Tiga Binanga, Pancur Batu, memang labo kal memang, melala memang tantangen memang. Tapi jenda luar biasa kuakap tantangenda. Bagi nina diaken ndai, yo luar biasa lah. Artina tantangen enda pe situhuna la erbaca aku surut pelayanen. La aku surut, tetap nge aku latih-latih udan las matawari. Kiam-kiam aku Sungai Asam Ngabang gelah tetap semangat kam kerina ateku. La lit sitik pe surut ukurku. La lit sitik pe situhuna. Sakit hati aku, mulih aku jenda lang. Tapi bagem gia, si pertama lebe kukataken man bandu si Sungai Asam, kirim salam man perpulungen jah kerina. Minta maaf aku man bandu, adi lit kune kata-kataku si selama enda la bagi ukurndu, la bagi sura-surandu, em ia aku muda denga kal aku. Amin pe aku enggo senior nina agi kami ndai, tapi perkataanku, pengeranaku, perbahanenku kerina la bagi ukurndu, mindo maaf aku man bandu si Sungai Asam. Kirimndu salamku man teman-teman jah kerina. Aku selaku detaser jenda minta maaf aku. Bage pe kam si Ngabang. Adi kune khotbahku selama enda mesti ergapndu, pengeranaku mesti ergapndu, perbahanenku la bagi ukurndu. La aku mekacar man bandu, mindo maaf aku 10 jari man bandu kerina. Bage me aku muda denga. Kurang kacarna, kurang mehamatna, tapi pengajarenndu, persingetndu, tetap aku banci aku erlajar jenda. E maka sekali nari, bujur kukataken man bandu kerina, bage pe Bengkila, ketua, bage pe abang kami, diaken ras pertua, tetap ia aku ibimbingna, tetap aku isuruhna ku jenda. Amin pe labo lit jadwalku ku jenda, isuruhna nggit nge aku. Ertina bahwa keleng atena aku ateku. Jadi bujur kukataken bandu kerina, kurang lebihna pelayanan ku jenda, ntah mungkin setahun 5 bulan, bujur kukataken bandu, kurang lebihna bujur Dibata si masu-masu. Bujur. Kam Tuhan teman si tuhu-tuhu, lias atendu jaminen geluhku. Teguhndu aku ku bas dalindu, oh Yesus, Kam terang i bas geluhku. La pediandu aku erdalan sisada, kune mberat bebanku. Aku sada nge ngenca kutangisi, engkai kin maka kita nggeluh jumpa, adi sirang nge kita ngigari ni, em situhuna. Puji sembah.